Aphrangsi media akorte atum aphan akero pilo. Nangtum aphan kechopha ateng pen nangtum itum office asai hem lo nangkale. Nelitum pini nangtum aphan jasemet nangkehang nangkok athe lahelo. Nelitum kedamtang arni tarik 20, nelitum Autonomous State aputhak lapen 125th Constitution Amendment Bill aputhak lapen ke PGR VGR aputhak, lason thaksi penang a-issue pen ajok nelitum government aphan ning kangsamse pen nelitum peaceful rally dolo. Halabangso rally nelitum vangbom vangbom pen dak DC asai hem along nelitum palelo. Lapen nelitum amei phu pen danglok, penang nelitum asong japo atum aman kedo DC along an chetongdamsi nelitum akemang alam memorandum abang dak pidamlo. La memorandum pidet aphi kevang un ahut DC asai hem a-compound arlo pherangke atum nelitum kachesong aputhak arjudunlo. Halabangso karju un ahut penang alam the nelitum akemang ason an than peklardunlo karju pen ateng. Sitame inut a-reporter abang alangli aphan kadokave chini holo, Sar-im Tisso, alangli nelitum amei phu aphan lamthe karjudun ahut nelitum a-president pen klardak alam alangliphan lam voidet aphi seta, peklardak aphi seta, alangli ke kali sar, lasonsi alangli abang ke lam ningjedunlo. Nelitum lang pemelo, kosonsi halaso ahut Sar-im Tisso akehai aphan nelitum amei phu pen Bongo Sena pu kipu longpop ma. Labangso alam nelitum kecheng pen kejut alangli lamthe isi isi nelitum langlo lapen rita pen arju pemekalo. Alangli halaso ahut karjudun inut a-media hoi ason pen le alangli karjudun kalidet asonsi nelitum thekdam longlo. Media atum isi ethics do, halaso ethics ateng le alangli question abang karjudun kali. Hala alangli statement kipi asonsi nelitum thekdam longlo. Lapen debate kevanji lason angdeng si alangli abang ke lam abang ningjedun longlo. Athema alangli arjulo, J.I. Kathar akehai aphan, nanglitum aphrang ke Sixth Schedule pangtang nangji, Sixth Schedule si kehang pu. Sitame non abang ke nangtum a-issue chelar plot amat Autonomous State hangrong pusi nelitum a-party aphan akoi nangpilo. Seta lake pini Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat chini, nelitum a-party pen ha kecheng pen non anta nelitum a-issue chelarle. Alangli abang nelitum a-issue chelar plot pu labangso akoi ni kipi abang ke lake nelitum chechak ding un-e. Lapen nelitum alangli lapuson alam kaningje pen apot rat aphan kepamanghuiji abirta keponji pu akemang along ke nelitum lake alangliphan lapuson asai abang ke paklem longle, papaningje longle. Pen lason jongsi a-issue chelar plot pu alam ningjeverlo pulote alangli ta lake adai thetaji pusi nelitum nangtum a-channel hoi pen pachini ponlo. Nelitum kadokave a-media aphan le nelitum kipu kali, non ke neli media pu amen pen le neli alangphan ke nelitum lamvoi kipi kali ba pachinilo pu kali. Inut Sar-im Tisso alangli essay, inut alangli, inut a-Karbi pu amen pensi neli alangliphan chunrilo. Nangli nelitum APHLC akemang alam abang chini pame pen lapuson a-issue chelar plot pu nangkipu abang ke nelitum ta manghu haklo. Pi nangtum langdam tame MAC election ahut, MLA election ahut, lapen non nelitum MP election ahut an sitame nelitum a-manifesto lang-iknon. A-manifesto along masi Autonomous State ke lake aphrangsi bilo. Number one alongsi Autonomous State kelongvek nangji pusi, pelongvekji pusi nelitum ke alam ata do lapen non nanglitum suntuk pen dak la office aber hala wall along tame nelitum ketok do. Hemprek alamsi nelitum dak ketok. Akaprek nelitum tokte nangtum langdam tame. Tangte nelitum a-manifesto along ta do-er aphi sita alangli nelitum issue chelar plot puke komatlo nangliphan nangketoi. Komatsi labangso alam nangkepingkhang. Halabangsi nelitum karju kangtung alam. Lapen J I Kathar alangli abang pulo, nelitum aphrang aphanta autonomous state ta hangbomlo, lapen non ako la paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council along election kapedo, lapen dak preparation of voter list lahai kadokave aron selam nangji pu labangso a-issue ta pini arni le, arni anta nelitum orthip lang. Alangliphan memorandum alo ta peklanglo, porhi pilo seta alangli kroidundedet, kopi athelo lake. Lasi lapuson abangke nangli klemkledet asonte, bahar asonte arjudundet asonte, lapuson nangli kethak alam pen nangvoidet aphi nangli methang kachini pen kachini ateng le do asonte, lapuson nangliphan Bongo Sena puta nangpujo ponchak. Lapen thu, angko nelitum isi ningduk kachepaklang abangke lahelo. Nelitum ningduklo athema atumi District Press Club lapen dak Diphu Press Club atum bodi nelitum amephu aphan, alanglitum abang lason media aphan nangkangchekpi, lapuson apot alangtum ningduklo lapen J I Kathar akehai aphan lapuson klembomlote nelitum alangliphan ke nelitum media ahoi pen ke boycott detji lahai ta kaningje do. Lasi alangtum bangso alam ningjelo, alangtum media aphan lapuson nelitum asar J I Kathar lapuson Bongo Sena pu kipudam athe kopima kosonsi lapuson incident nangkeplangdet ma, hala alanglitum lata lang pame ka asonte mesenji. Sitame alanglitum ta ningduk chepaklanglo ke methang media aphansi lapuson alam nangruklok pen apotsi viral lo, kadokave chinilo. Lasi alanglitum ta Sorim Tisso akehai alanglitum aphan kachiningri atengsi alanglitum ta labangso press meet inglo, nelitum party aphan president nangpulo. Lake alanglitum ta lake isi asailo pusi nelitum ta chinidunlo lapen ke nelitum an alanglitum kipudun uya thai ave. Sitame alanglitum aphan nelitum kachiningri kangtung abangke lalo ba nelitum lamthe kepaklang atum abangke lalo. Kedamtang arni media aphan junodak junodak alam pen kipu. Mane lake underground atum pensi a-TV lo pu anta nelitum thekdamlong. BJP along asongja pu atum hala amen koson ho. Kangbura Killing akehai, MAC di. EM. EM bodi. Alangli jokta lapuson junodak junodak media aphan kangchek dolo lapen lason athaksi prekjam a-media aphan pen an BJP along asongja pu atum kangchek pasudak pasudak do. Seta halaso ahut abatai batai lapuson incident plang-et aphi seta alanglitum kedamtang arni ahut ason nelitum amephu aphan alanglitum ajoine ason press meet kepha lapen kachingvai pu alam nelitum thekdamlongle. Laso pen apotsi ahin ahin pen nelitum actually alanglitum aphan lam voidundelo. Sitame ahin ahin pen nelitum arat atum Karbi Anglong East, West Karbi Anglong arat nelitum arat atum phone bang nangkokpiklo. Nanglitum labangso aputhak lamthe isi ke alanglitum aphan lam voidunde nangji bon pu. Amatsi angkun atum chingvai thelo ton tangte rat si kethelang pu mo nelitum mathasi pini labangso press meet nangkehang. Lasi alanglitum abang lapuson one sided abangke klemkledet asonte pusi nelitum nangchiningri. Athe media lo bodi latum ke neutral body. Alanglitum ke lake itum chinilo, pupu alam ta ahok abirta rat aphan kepaklangvek nangji atumlo media atum ke. Lasi halaso ahok abirta kevan lapuson a-journalist si plang peme nangji. Media atum apart mate media atum anghor thepik itum adet longri kepamesenji aphan. Alanglitum nanglitum media ahoi pensi atok anu seta kopi alam atovar hingno punon, komane corruption punon, komane sakuri kelongle punon, komane lason cheplangdet punon, nangtum media ahoi pensi ason tin ta lake rong atok anu tame lake leji. Lapen rong along kopisi monit atum news kelong ma halasi ahok pusi dinji. Lasi ahok alam kalidet pusitame rot dumi kopisi kelang ma halasi ahok tinpo. Lasi media akorte atum genuine jongsi klemlo pulote itum adet, itum alongri, itum nanglitum media ahoi pen ta isi kethedung a-pillar asonsi lake nangplangpo itum adet longri along. Itum chinilo, India adet along ke media atum ke fourth pillar of democracy along, democracy along ke lasonsi nang-irlo. Lasi halaso atengsi kengkam chior peme asonte itum ta ning samji. Nelitum media kadokave media ho aphan le nelitum kipudam kali seta alangtum patumi la district press club lapen ke la Diphu Press Club atum inut banghini atum abang nelitum president aphan nangkipu puke nelitum asap ke ning dukchek lo he. Athema alangtum kedamtang ahut lapuson media aphan kangchek ahut kipu ahut alangtum lapuson do asonte nelitum ta ning samji apotlo. alangtum kadokave aphan pangbarkri pu nelitum thekdam longji apotlo. Seta non J I Kathar alam pen apot alangli lapu-an alangtum lapuson meeting chepha nangkok anlo, meeting chephadetlo lapen lapusonsi alamthe chepaklangdunlo mati di. Lasi lapuson kevangji arni abangke ajat incident lo do pusitame madu aparty madu aphan sitame plakvi plak abangke klemkledet asonte me parji pusi nelitum ahin pen nangtum through social media hoi pen nelitum pachini nelitum. Lalo. Lapen Sarim Tisso alam abangke nelitum chethan dam-o ingtungte, jongsi chethan dam-o-i pute alangli alam nelitum chini penang an chini. Alangli aphrang KAT News along ta klemlo kedi. Alangli hadak ta keklem kedam un ahut alangli eson soni keheno dak asai alangli keklem akam do. Sitame nelitum labang nelitum phur ingtungtelo. Lahai hui jongsi langdam putangte alangli personal si jongret meme. Ba jongret pusi nang alangtum nang-irkok, ba nangpinkok tahai pusita. Nelitum halabang nelitum tas dam ingtungtelo. Lasi non labangso press meet nangkehang nangkok athe ke lahai. Nangtum pen karju nangji ason karju tame. Kethe alam arju ingtung, nanglitum aphan penang an arat atum kipu do mate kejong pon do, social media along pen chenglok. APHLC a party atum ke la APHLC pen akaprek lo pulote, APHLC a party kalilo pulote latum ke Bongo Sena pusi nangkipu pu, labangso aputhak nanglitum ahin pen kopilo puji? Labangso alam abang nelitum APHLC atum an kechini, lapen kachini atum an kechinilo, kopi apotsi Bongo Sena pu kipu ma. Nelitum labangso Bongo Sena pu kipudam athe ke lahelo. APHLC a party pen kalidet atum aphan Bongo Sena pu nelitum kipudam, abangphutin aphan kipudam kali. Labang kadokave ta chini pame nangji Karbi Anglong arat atum, non nangli labangso alam arjulo melo. Labangso alam klar nangji ahoklo. Inut amonit Karbi lo tahailo, ba inglong aso lo tahailo. Karbi puvoiphit sita hala Bongo Sena atum alam kroi pen, Bongo Sena atum aning kehang akam klemlo pulote halabangso amonit ke lake Bongo Sena pusi lake mane hok pu majok ta. Bisar alam ahor kedang pen ahor kejun atum thang kecheprek avelo. Ahor kedang abang jongsi dangde puson te kejun abang ta avedet jo apotlo. Hor kedang abang dokok pen ajoksi kejun abang dokoklo. Lasi la Bongo Sena, APHLC a party pen abhere an aphan ke Bongo Sena pu kipu ke lake ahok kali. Nelitum amaiphu pen sitame, to party pen sitame Bongo Sena pu nelitum kipudam ke komatsi hala BJP along kedun pen, de, BJP along kedun pen la Bongo Sena atum alam karju kekroi alam, halangtum aphan ke lake nelitum Bongo Sena pusi itum pu nangkok. Nangli Karbi tahailo, nangli Bongali tahailo, nangli Bihari tahailo, nangli Muslim tahailo, nangli komat Adivasi tahailo. Sitame Bongo Sena atum akematha ke Karbi adet kacherai thip aphansi atum keklem. Bongo Sena atum akematha ke itum inglong akhei pen pavirdetji aphansi atum kematha. Halatum akematha alongsi latum ta pachetongdun pen halatum akematha ateng pen kam chijorlo pute lake Bongo Sena kainang mano. Alam abang ke lahelo. Lasi halatum aphansi nelitum non kipudam. Bisar alam non PGR VGR along, di, PGR VGR along dak itum kengsang atum aron ri pen dang dothiplo, dak dothiplo. Sita non council keja atum komane atum ke dak eviction ji aphan atum kachedon ave ke. Hala ke la alangtum lam karju ke ta latum aphan kopilo nelitum pu nangpo ke. Nangli jongsi inut ahokpet a-Karbi akhei amonit pulo tangte, ahokpet khei chinghon amonit pulo tangte, nangli khei aning kehang kopima halasi klemji ke ante. Khei aning kehang akam klemkle si, khei kejok vanji akam klemkle si, hala Bongo Sena atum aning kematha ateng keng kam chijor ong pute lake obviously lake Bongo Sena lo lake. Alam abang ke lahelo. Do-ik lang ma. Lalo laso Bongo Sena komat aphansi kipudam ma lapen Karbi Anglong along Bongo Sena ave pu alamthe si penang an atum chethan titi, lasi laso aputhak paklar-ik dak chima. Labangso alam itum kedamtang ahut a-press meet along kan ningjepiklo lapen itum awareness kedam ahut atum than-olo lake. Bongo Sena Karbi Anglong along doma ave ma nanglitum media hoi along pen ta nanglitum theklonglo. Kedamtang arni dak Uttar Borbil along di, ningkan kan yang de celebration atum aphan do. ningkan 42 kechok ladak celebration latum klem. Ha Kolkata pensi latum resource person dak vangsi latum aphan lam kethan tikan. Bongo Sena ki jai pu slogan latum kehang doma. Lake klangdaklo pu ante. Lapen exactly ne aningkan ning avedetlo, bang 50 suse Bongo Sena atum dak DC office along vangsi surrender lo. Non ta identity nangpaklang ni nangpaklangthe. Lapen even news channel along ta nelitum paper along ta dolabo lake. Lasi lake Bongo Sena ave pu kipu atum an ke lake Bongo Sena amonit si lake pulo lake. Doveklo lake, kekroikre atum an ke lake Bongo Sena amonit lo. Ahok alam lake. Athema lake do binong ta ave pu kidi lake keraidunlo ke di. So Bongo Sena aphan keraidun atum an ke lake Bongo Sena lo. Neli pini inut abe lo neli Karbi lo. Seta neli Bongo Sena alam jongsi ne karju pensi ne khei aphan kevir de akam lok si ne klemdun pulote ne Karbi pu chikrong kani aphan pi ali dolang. Amut pi alam gal halo ne Karbi pule chikrong seta, ne Karbi seta, ne det ne longri kevir akam alongsi ne kengkam chejordun jong pute ne Karbi pu chikpi ne awat. Amut pi alam. Amut isi ke Bongo Sena ave pusi pulo. Lapen ke Bongo Sena do pu ke APHLC amei pu sese ningje do. Alangliphan Karbi Anglong arat lapen ke Karbi atum kaningje, lason si pulo ke connect choice ang pu. Bongo Sena, Bongo Sena, Bongo Sena ke Karbi Anglong ave pusi ningje, UNDC amei pu pulo. Si non abang ke Bongo Sena pu pulo. Bongo Sena pu ke lahelo, Bongali atum asepahi. Lake Bongali akhei aphan kacheraikomji aphan asepahi. Lasi Sena pu ke lake sepahi aphan ke di. La Bengali atum sepahi. Lake lapu koson lo army police atum net kali latum ke. Latum ke ahele ta ave ta ave. Seta latum aka ahele ta dolo mene labang chini de latum theklongle di. Seta amonit latum a-intention latum ame mene akematha latum ideology ke lahelo. Latum ke itum adet longri kacheraikomji aphan, nangkechijokji aphan. Karbi Anglong ke Bongo Bhumi kesengji aphansi latum ke target binong lo. Mane kroi ingtung ke tahi mene. Mo nangcheplangdet aphi di itum aphan. Ariding klui pensi nelitum amei pu J I Kathar akhei ke Bongo Sena do pu thanbom di. Mane klangdak lo jente. Pini labangso a-question ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan arjutha Bongo Sena doma ave ma pu atum nangthakji. Pi to nangthakji ne. Lake alanglitum ta lake ave pu nangthakji. Athe lake pini klangdak. Lake pini klangdak lake. Komatsi ave pu ke ne ba an ma lake amai tumi jibolo. Lake alanglitum alam karju lake nangkengkam kachijor atum lo. Lason atum lo lake Bongo Sena pu atum. Hokbek nangpu lake. Lapen athe la kedamtang arni akhei EM lo, Kangra Killing. Pherangke atum aphan terrorist pu ajoine pen alangli sitame India, pherangke atum aphan India chohang. Lapen patumi, Diphu Press Club pen sitame press meet kepha do, agency amei pu J I Kathar sitame India chohang pherangke aphan. So, press meet kepha ningje do. Lasi, nangtum APHLC hoi pen India kachohangji lapuson. Nanglitum statement lang peme non, thak piching lapen kejut. Dak nelitum amei pu India kachohang nangji alam amatsi ave. Neli amu heta pulo. Sar Im Tisso alangli a-question karju masi lake chokche. Alangli ke dak kachitorko dun, kachi-debate dun. Alangli lam jongsi pu nangji pulote ako nelitum pu nangkokpo. MP election aphrang aphrang. Halaso ahut apor durepik nelitum. Sitame alangli Sar J I Kathar aphan apor chohangsi alangli ta alangliphan aman pisi interview kenji aphan apor endunlo. Karju dak amatlo. Nelitum ta daksi dolo. Alangli Ingraji alam pensi halaso ahut interview ke-en J I Kathar kehai aphan. Autonomous State lapen ke Sixth Schedule aputhaksi alangli interview ke-en. Ne non anta ning dolang alangli karju alam aputhak. Nangli council along nangtum bisar alam nangtum haidetlo. Council nangtumsi power dokoklo. Aron selam bo Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 5 along ateng pen. La selamdet aphi Sitame nanglitum approval aphan ke Article 163 pensi nanglitum lo nangji, lalo pulote Council of Minister approval nangji. Lalo pulote nanglitum hala Council of Minister jongsi nangchedondedet pulote nanglitum labangso aron selam ta kopi ali. Lahai alam selam ta. Sar thakdun. Article 163 pen le itum kelo nangji kali. Lake ilitum kaphola lo. Ilitum Sixth Schedule atengsi aron selamji, lapen Sixth Schedule atengsi itum apene, labangso keselamtang aron ta lo nangji. Lake Sixth Schedule paragraph 20BB angdeng pensi itum Governor aphan lo nangji. Lalo pulo tangte halabangso angdeng along ke Governor amethang discretionary power do. Sixth Schedule pen kecherap aron pensi keselamlo pulote alangli itum aphan approval nangpivekpo. Jongsi nangpipe pulote nelitum pene Supreme Court tame nelitum damjupo lake. Pusi alangli lamchak nangchipi. Nangtum lang pameno. Governor ke Council of Minister aphan hang a-permission nangne labangso approval aphan. Even though jongsi alangli Council of Minister aphan chingki sita suggestion le kenangji kali. Council of Minister ke labangso angdeng pen ke Governor aphan suggestion nangpi-un-e, klemnon, klemri pu ta pu-un-e. Lasi lake mandatory kali, je Council of Minister aphan hovan kehang nangji pulo, nang kechingki ekta alang permission nangvekji pu alam kali. Lasi sar abang peklardun. Alangli aning hangtiksi more than 30 minutes si alangli dak interview. Halaso apor dure pi kapu ahut si alangli apor keng nelitum asar ke. Halabangso interview ke-en alamthe nelitum ta ning rochotlo, alangli arjulo, ning rochotlo, sar ta pa-clear lo, nangli kopine dolang ma, kona sar arjulo, avelo sar. Satisfy lo ma, satisfy lo pan lo. Halabangso alamthe alangli peklangkledet. Disclose nangkoklo. Peklangkledet, nelitum ta ning duklo lake, sami itum than pe nelitum paklangkle ke di pini ani anda pe de so. Pe ke, alangli lapuson interview nen pe ma sina peklangkledet, upload-ledet, post pidet, nelitum ningje ke. Tapi post nong ke ning nangkoklo, nang arjulo, lasi nelitum ning vanglo, lasi alangli pe ning nangkok. Lasi nelitum chini pame, la apar ta lasi upload-ledet pen pon nelitum ning dukpiklo de arlo ke, ahok alam lo. Media laso si ning duklo. Apor aphan lo pame pen, nang en pame pen, paklangledet ke lake ning duk ke mati. Alangli jongsi labangso alam luk to roson de rat atum ahok alam chini apotlo. People ahok alam alam nelitum. Lake media ahok. Lapen ke dak panel discussion lo. Di panel discussion ahut ta alangli se article dok mati di. J I Kathar Kathar ni pilo. Alangli kepatujoi alam do-an ke alangli disclose den. More than 2 lakhs si amonit kelong ke alangli oirum ke alangli. Kuna alangli ke oirum. Alangli bangso tata ni peklang tha oirum. Itum a-party ahut ta ni oirum ke. Nasa ni koi. Halaso J I Kathar kopine kechokche alam ke nelitum ave ke. Just alangli keblame ke alangliphan kesang olo. Amatsi alangli dak laso ke pine court along ke teni akam amatsi alangli vangjuilo, karju punjo ke, akam thangta ave ke ante. Karju ke kat kali ke lake, kevang ke lake. Oh, alam abang ke, hala anchot kang tha pulo ke, anchot kang kelo pu alam lo sar ke. Vangjuilo. Lasi alangli lapuson, J I Kathar aputhak, nimi kaheno song article te ketok dolo. Lasi nelitum chini pame alangli komat ma pu, non le nangpaklang dolo lasi, sar abang ke halaso atumi abang ke alangli karju alam abang. Alangli parnisi alangli karju alam abang ke lake, dula media, alangli ethics abang chepangbo choksi, hadak ke kachetong ding, kachetibet ding, alangli tani bro. Lasi nelitum chini, nelitum kachinidam konde la mathe ke, la alangliphan komat nes nangketoidunsi lapuson klem mo. Jadi, starring kate war nangdo pasang sing nang thek nang. Lasi lapuson klem mo. Lasi halaso angdeng langdam pulote, J I Kathar akehai alanglitum aphan, diya kechohang ya question lasi erase ave. Dui lang. Bangladesh a-Hindu atum aphan kachesongpi, news along klang. Klang. Halaso Bongo Sena amat lo ke di, kami 25 pu ya. Hok, exactly lang. Halaso Bongo Sena lo. Lake non Karbi Anglong det le Bongo Sena kedo lo pu kailo. Assam angkang ke Bongo Sena dolo. Hala abang ke itum chini pame nangji. Non hejong lake non nangli nanglang ta ningjelo. Halatum Bangladesh along. Non la ghotona kedo di. Alanglitum thurun tak lo kente. Rumtak lo. Lasi alanglitum ke bidi pensi klem, arlo si klem. Latum mo jite nanghuplo pulo nadi. Latum jite nangke-ot longlo pulo nadi. Itum achethok nangketum longlo pulote latum nang-oi di. Non ko itum aphan ichethok nangketumji aphan avarsai bichet lang. Seta dobom lo non, ekeng an ke bang nang-ot het. Ekeng an ke bang nang-ot tung non. Inghut nang-otlo non. Nangpani longledet titi lo. Seta ichethok lo nangtum longledet nang. La-anchot lo nang. La ichethok nangketum longlo pulote latum nang-o-e. Halaso ke itum chepajok masi nangkedoji. Lasi non itum chepajok nangji. Lasi Bongo Sena dove lo. Lasi itum APHLC aparty pen lalo. Ale bana pulo Bongo Sena aphan dak nangkedo. Lasi itum adet nangkechai.